Izin malapor, Ketua. Galodo di Jorong Balai Belo. Tapeknyo di jalur Banda Taban sampai ka Banda Guntuang. Saat kini jam menunjukkan jam 16 lewat 25 menit. Galodo terjadi sekitar 10 menit sampai 15 menit yang lalu. Di Jorong Balai Belo, Nagari Koto Kaciak, Kecamatan Tanjuang Raya. Ini istrinyo. Masuak video buan ni. Si Usman mangecekkan si Lanta ko, inyo mali es. Jauah lah ko lai, kiro lah batang aia lah mali, Mbak, nyo. Ado tak picayo juo doh. Oh, iko. Iyo, tu batang anu, batang karambia tu nampak. Ndak ado. Oh, iyo. Kin jan dipijak-pijak kaciak, kalau dipijak kaciak baserak na nyo. Boleh ka tingga jo kat saparo leh. Eh, dak pikia leh, ka dipangan dek awak leh. Dak takaja dek awak leh. Patang badan awak lah rangkik-rangkik. Waleh. Abih namo nah. Ndak nyo lah bakabek nah, biaso lah. Ya Allah! Capeklah, ya! Allah! Nyo di awal sakali lu, Mak. Awas. Oi. Oi, alah. Awas, Kak. Ha, awas. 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 Wah. Ge, ge.